Pamirsa, pandemi COVID-19 kantos mangkin durung nyinahang pacang prasida ical. Punika mawinan pemerintah nyukserahang makudang-kudang soroh wantuan sajeroning nes wesanan kaon puniki majeng krama malarapan rasa sagilik saguluk ritatkala nampenin pandemi mangdane digelis matilar. Kepala Dinas Sosial Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Dinsos P3A Provinsi Bali, Dewa Gede Mahendra Putra maosang, kantos mangkin paiketan dane setata rajeg nyalurang makudang-kudang wantuan pemerintah majeng krama. Kaaptiang wantuan sane kasalurang prasida ngwantu nes tetegenan krama ring tengahing pandemi puniki. Kepala Dinsos P3A nyarengang krama ring masan meweh sakadi mangkin antuk numbuhang rasa sagilik saguluk ngarepin gering ageng COVID-19 sane nenten wantah ngenenin indik virus kemanten nanging taler makasami baga kahuripan. Punika mawinan muatang rasa eling tur urati samian angga antuk setata sagilik saguluk mawinan makasami krama madue pangaptin mangda digelis matilar saking pandemi. Rasa sagilik saguluk puniki kabuatang pisan antuk nuntun napi malih pandemi patut katampenin antuk sinarengan. Bicara soal COVID ini juga bukan bicara penyakitnya, juga bicara menyangkut perut orang. Betul, betul. Nah, pola yang kita lakukan dan perlunya juga di sini ada satu rasa kesadaran, empati. Ini ada dengan satu prinsip kegotongroyongan. Sama dengan kita lakukan, ada dari kelompok relawan, rasa kegotongroyongan. Nah, inilah yang bukan kita tumbuhkan, yang ini yang harus kita lakukan. Ya kan? Betul. Karena kita merasa bahwa kita itu adalah sama. Ya kan? Sama-sama kita hidup. Dan sama-sama kita menjalani kehidupan. Ya, tapi rasa kegotongroyongan, rasa empati ini kita tumbuhkan. Saya sudah anukan juga. Saya kira, makanya saya katakan tadi, pimpinan kami di provinsi juga, Pak Gubernur, Pak Sekda, Pak Wagub, Pak Sekda sudah memikirkan itu. Rasa kebersamaan, tidak hanya kepada masyarakat itu. Saya lihat juga masyarakat sudah muncul, tumbuh itu rasa kebersamaan. Solidaritas itu ya. Tetapi dari birokrasi ini sudah akan digerakkan juga, nggih, untuk membantu, ya kan, membantu. Minimal itu adalah meringankan, ya, meringankan. Pandemi COVID-19 janten sampun mauwah dados krisis kesehatan, raris krisis sosial ekonomi. Nanging malarapan rasa sagilik saguluk pantaraning krama, kaaptiang sida nampenin gering puniki. Kaaptiang wantuan sane kaicen sida ngwantu nes tetegenan krama ring serahinanipun. Makasami krama mangda setata nganutin protokol kesehatan tur ngrastiti bakti mangda pandemi COVID-19 sida digelis matilar. Putu Ratna, Bali TV.